Sle Pathian thangṭhat dingin kan i ready cang hna maw? Si, kan i ready ahcun dai tein um khawh van i zuam hna usih law. Nihin hi sunglawi tukmi ni ISBC Khrihfabu caah a sunglawimi ni a si. E, cu ni sunglawi tukmi ni dam le lawm tein a kan phaktertu cu kan Pathian a si caah a hmasa bik a min thangṭhat si ko seh. E, nihin cu pastor conglawmh ni a si bantukin nihin ni caan ah kan pastor le a chungkhar hna zong dam le lawm tein Pathian nih lam a hruai hna. Bawipa cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan pastor le chungkhar hna kha Khrihfabu member dihlak nih kan i lawm tinak tein zapei bengh piak ding in nan dihlak in kan dir piak ta u law zapi nih kut zapei van bengh piak ta hna sih. Se nan ṭhu kho cang. Kha. Aa palhmi um ma? Si. Za chungkhar pastor le chungkhar dihlak te Bawipa damnak an pek hna kan i lawm tuk. E nihin ni caan hi Khrihfabu kip zong nih hman ciomi a si. E kan zoh a si ahcun hi ISBC Khrihfabu zong hi minung lei in cun minung nih kan dirhmi Khrihfabu si ko rua tiah ruahnak a fawi ngai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ISBC Khrihfabu a dirhtu taktak hi Pathian a si. E, Pathian nih a dirhmi Khrihfabu a si i nihin ni tiang zong amah Pathian lamhruainak in kar kan hlan khawhmi a si. E, pastor le chungkhar hna nih Khrihfabu caah saduh an thahmi zong a luancia caan ah zeimawzat member nih kan tlinh khawhmi um lai, kan tlinh khawh lomi a um lai. E, pastor hna chungkhar zong nih lungsau tein member na kan conglawmh na kan chimhhrinh, Pathian bia in thazaang na kan pekmi cungah lawmh bia kan chim i hmailei zongah Pathian bia in hi member hi thazaang pek in lam kan hruai rih ko u timi te zong kha van chim ka duh. E, tuni kan pumh hruaitu dingah Bible ca pakhat ka rak rel lai. E, Jeremiah a ngan pathum a hme hleinganak kha ka rak rel lai. Cun ka lung a ka tongmi tuukhal kan pek hna lai i fimnak le hngalhthiamnak in an in cawm hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. E, atu ahcun pray and worship kha kan sawm hna lai i cunglei kai piak ding in e, tuni pastor Appreciation Day pastor conglawmh ni a si bantukin member dihlak hna zong nih kan pastor cungah zeidah kan lunglawmhnak kan langhter khawh lai timi te kha thawngthanh cia bantuk in kan thinlung kan nunnak i thlek i thlek cio hna usih law kan chawva in siseh kan ruahnak in pastor dawtnak kha langhter khawh van i zuam hna usih law cafang te zong in pastor hna chungkhar cungah kan i lawm timi langhternak zong kha ca in ṭial in khan box chungah sanh i kan lunglawmhnak te zong kha langhter khawh a si ko timi te zong kha hika hmun in van thanh chih ka duhmi si. Tu ahcun hramthawk tu ding hramthawknak caah thlacam tu ding Bawi Khrih min kan sawm. Kan zate thlacam hna sih. Hallelujah, hallelujah, cungnung ka Pathian kan i vete kan Pa. Sanro na fale kan i IBC Khrihfabu zong nangmah lamhruainak thawng in zakhat chung kan ṭhut umnak ah le rian a ṭuanmi kan rianṭuannak ah le kan fale an sen kainak paoh ah na thiang thlarau thianghlim te lam kan hruai i atu caan ah hi bantuk nangmah thangṭhatnak hmun ah hi zat minung dam le lawm tein phanh khawhnak caan ṭha a kan petu hi nangmah na si caah Bawipa a hmasa bik ah na min thangṭha seh. Atu in nangmah thangṭhatnak a hram kan thawk lai. Kan thlacam aunak in siseh, kan let thiangsahnak in siseh, na thawngṭha kan theih lai dingmi vialte hi nangmah sunpar lianngannak caah si dih ko seh. Kan caan vialte na kut chungah kan in chah. Nazareth Jesuh min in na sinah lunglawm tein thla ka cam cung nung ka Pathian. Lawmhnak tampi kan ngei. E bulletin a langh ning te khan ai thlengmi um lai lo. Kanmah le kan caan ning cio ning tein kan hman khawh kan i zuam hna lai. Tu ahcun praise and worship kan hruaitu ding kan mino hna zapai beng bun sawm hna usih. Hallelujah. Amen. Atu ahcun a dir khomi paoh kan dihlak in kan vun dir hna lai. Tuni kha zei ni si kha? Si kan thei ti lai timi zumhnak ka ngei. Pastor te innchungkhar zong Bawipa nih thluachuah in pe chin ko hna seh timi kha worship team aiawh in mun chim ṭhan ka duh. Cuahcun kan kut kan tlaih lonak zong a sau tiah ka ruah i kan pawngkam ummi kha pali maw pathum maw kut kan i tlaih hna lai i Jesuh khamhmi na si tiah kan vun ti ta hna lai. Jesuh khamhmi na si. Okay, Jesuh khamhmi na si. Jesuh khamhmi na si. Jesuh khamhmi na si. Amen. Amen. Jesuh khamhmi kan si i a Thiang Thlarau kha kan chungah a kan chiahtak. Cun nifatin te kan nunnak ah thazaang kan pek i kan thilrit vialte a kan changtu Bawipa Jesuh a si. Cucaah kannih nih cun thaizing ah hin zeidah kan hruk lai i thaizing ah hin zeidah kan ei lai timi khi zeihmanh kan lungretheihpi ding um ti lo. Cucaah kan dihlak in tuzing ah hlathiang pathum in thazaang mun lak ṭhi ṭhan hna usih law Bawipa sunnak Bawipa sunparnak pe ṭhan hna usih timi hmawmsawng kam duh hna. Kan dihlak in ka thlarau a thuh ti Bawipa sunparnak kan pek hna lai. Jesuh ka Bawipa cu ka khamhtu a si. Jesuh ka Bawipa cu ka khamhtu a si. Khamhtu khuaruahhar ngai a si. Khamhtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha a thuh i Lungpi chungah ka thlarau kha. Collection timi in Bawipa sunparnak kan pe rih hna lai. Thaizing kong kei thei ka her lo Lungrethei pi ding zong kan ngei lo A caan hman te nang rian na ṭuan ka har Na khuakhan ning thei ka herh lo. Na khuakhan ning thei ka her lo Ka ca a ṭha bik an si zungzal Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei lo Cucaah ka nun kan pek Na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahmi mi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vialnak in ka nun nih herhmi Bawipa kan ngei chun kan nun tlam a tling. Vawlei chawlawnak ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat, Bawipa nangmah ngei lo. Vawlei dawtnak ka tlaihchan Caan tlawmpal ah ziam menmi an si. Na biakam lawng a fek in zumh awk aa tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak kong zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpi mi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong bianak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong bianak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong bianak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong bianak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Who is holding the mic? You? You? Who else? You and Michelle, okay? do. We are his disciples, we his works must do. There were 12 disciples Jesus called to help him: Simon Peter, Andrew, James' brother John, Philip, Thomas, Matthew, the son of Alphaeus, Thaddeus, Simon, Judas, and Bartholomew. He has called us too. He has called us too. We are his disciples. I am one and you. He has called us too. He has called us too. We are his disciples. We his works must do. Jesuh cu khuaruahhar, khuaruahhar, Jesuh cu khuaruahhar Bawi a si. Nitin na Bible ca cun a ca. Jesuh cu khuaruahhar Bawi a si. Jesuh cu khuaruahhar, khuaruahhar, khuaruahhar. Jesuh cu khuaruahhar Bawi a si. Nihin hun na in Bible ca cung a ṭheh. Jesuh cu khuaruahhar Bawi a si. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Hi kan i pumnak sanctuary chungah a voikhatnak aa pummi nan um ahcun nan ṭhutnak tein kan dirpiak u law zapei benghnak he kan in lawmh hna lai. Nan um rua lo. Sihmanhsehlaw lenglei tein a kan pumhpimi unau hawikom kan in hmuh hna caah kan i lawm. Nan luh lei ah Pathian nih lam an hruainak bantukin nan chuah lei zongah daihnak he Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. Cun bulletin chungah khan thawngthanh ding tete kha langhter dih cangmi a si ko caah khan bulletin te kha ṭha tein kan zohpiak ṭhan u law mah le caan cio te ah khan caan tlamtlinter khawh i zuam cio hna u sih timi te kha vun chap chih kan duhmi a si. Cun hi Khrihfabu a dir i a cawlcangh khawhnak hnga ding caah a lamkip in ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah siseh, hi Khrihfabu thawngchin in a thazaang a neih khawh nakhnga ding caah a hme bik in a ngan bik tiang a pechantu nan dihlak cungah kan i lawmmi Bawipa nih a kut chungah ummi a thluachuah za he lam in hruai chin ko hna seh. Thawngthanh ding hrelhsualmi tete a um ahcun church secretary nih Viber group in thawng a kan thanhpiak ṭhan te lai. ISBC chungah Thiang Thlarau cawlcanghnak hi nakin fak deuh in tlung sehlaw amah sunpar lianngannak caah si ko seh. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. Ka lawm. Dir khomi po dirin Pathian sunparnak kan pek hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfalnak ah tevel loin ṭhatlonak vialte cungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hello ISBC. Sabi nang lang chon pe tu Pathian min thangṭhat ko sawh. Sa pahnih nang lang upa pawl man dia kham nang pe chulang ka lawm to hran ka. Tuni khau dimi cu two things I want to talk about two things. Ne pakhat nang lang YGMC November 20 to 23 lang YGMC Texas lang mission camp um. Chulang nu te le ha zong te mo se mo se mo mo thu zong pe tia lo nu pu chung chulang lung tu kum ka hau se. Ha kum za hau tia ma lung tu kum te mo ka hau ka hau. Ka nu su te le ka tang lai khai lam a po koi tang lai khai lam a po koi ka zong na te mo ni lai nam long o sam tia lo se mo mai so mo tu jai jo cham cho YGMC ha missionary viate kharam viate 1040 window lam testimony how not sir. So Pathian a hman ning kho Pathian ham not down ka mu YGMC la zing Pathian ham ik sa. So chu la zing su te le pho zong na tu thu zong pe ti hai lo ka mu ka nu pung thu zong pe tu rong YGMC la ka sei khom om sa. Kum te mi za kum te mi sei du sei du wang kam ti ma ne la sei lo sei lo sei pala hai ma ka sei mo za zang Pathian ka tong worship lam worship a thong te hu lecture very good. So te mun su te le ha thu zong pe te lo ka du mi sa no kum ko hau. For the youth, grade junior to above, I just want to encourage you guys to attend YJMC because YJMC is where the lecture is given by real missionaries that served 10 years, 3 years, 1 years, and they have real testimony that they share, and then you can receive a lot of grace from that. And I want to encourage all you guys to come because that is also where I received my salvation through the grace, through the goodness of Jesus Christ. And then the worship was so strong, you know. They keep singing, singing, singing for over 20 minutes. And I was like, why they keep singing? I'm so tired, my leg hurts. And then finally I give in and I was like, I'm gonna pray. And when I prayed to Jesus for the first time, I received the love in my heart. Stopped beating fast, fast, fast. And it was through YJMC, the mission camp. And then that's the reason why I want to encourage all you guys to come because I really felt the weak spiritual health that we are going through in youth. For our moms and dad, you know, they're gonna grow old. And then who knows? My dad just turned 60. He's kind of old now, you know? So it's for us youth to step up. And I really encourage you guys to step up and then also attend YJMC. Even if you guys don't attend YJMC, please don't forget the importance of your spiritual health because we are the next leader of ISBC. We are the next leader of Chin. We are the next leader in America, basically. So take care of your spiritual health and put Jesus first in your life. Nzap khai nok how do mi se. Pani nok lang ka mu December nga Turkey lang ka sei kia ho. Kam khai ka sei cha. Ka ka mu ka tam mi se. Kam de ma thiam pung tam tam za wo tham kham ka ka thu pacham pi te lo. Pathian nga shi ko on kham na hu ka mu ka chu lang o. La chom za application vialte yo ka di thimi za pastor pu in ko nga khai yo ka sei za ha no hu pung kuma chum chu lio recommendation o chu pa tia bi za ka December 29 song ka sei hu ka sa nga thu tam pi cham pi to tong na te ma ka du hai chum rong kum ka ke cha bi ko. So in December 29, I am going out to a student missionary. It's 1 year, and I'm going to be giving my life to Turkey, the nation of Turkey, for 1 year. And then I ask for your prayer. I ask that you guys will keep me in your prayer and you guys will join my intercessor prayer. And when I'm gone for 1 year, you know, everything's gonna change. So when I come back, I expect all you guys to rise up, right? And then help me. Help me with my walk with God. And I can help you guys walk with God. Let's all help each other. as a youth of ISBC. And I just want to say thank you so much for listening to my little speech. And nupule chu YJMC za nsu te le chu bin te me chu ki thim ya makatam at zo no so tha tu chu ki thim ya bin te so no te mo sei lo sei lo mo so nupule mu za so te mo encouragement pe kau te lo tha zang pe kau te lo mo how do you say thank you so much. Chan ṭha kan petu Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. A luancia chan ah thawngthanh le timhtuah ngeih dih si cang i atu hi nihin chan kan phanhmi hi Pathian nih cu program cu tlam a tlinh te caah sunglawi tein kan hman khawhnak hi a si. Program pahnih kan hman lai. A pakhatnak ah hitin si lai. Pastor le chungkhar kha a cungah an rak kai lai. Ministry le department nih laksawng tete nan tuahmi kha peknak le cohlannak si lai i cu dih an ṭum ṭhan le an ṭhu ṭhan te ko lai. Cu dih program pahnihnak thlacamnak le kan lut te lai. U le nau hna, A luanciami caan kan zoh ṭhan lengmang tikah kan banh khawh ti lomi le i lak ṭhan khawh lomi thil tampi um kan sung minung tampi um. Kan palhmi le cun rem awk a ṭha tampi kan zoh ṭhan tikah tukum hi hiti hiti si sel a ṭha deuh hnga maw tiah ruahnak um caah hitin kan hmannak si. Nikum i Pastor Appreciation Sunday kan hman lio ah khan kan pastor te chungkhar zong kha an um kho lo. Cun thawngṭha chimh zong kha kan rianṭuanṭi hawi sia Reverend Henry Van Ceu Lian si tikah khi kan duh ning ngaingai diriam ngaingai khi kan hmu kho lo. Cucaah hiti hin nan hman lai timi zong hi Bible caah cun um hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu rianṭuantu nih tukum hi cu hiti hi sehlaw a ṭha deuh ko lai tiah kan ruah. Cun caan zong i la deuh hna usih law i timhtuahnak ṭha deuh seh tiah kan ruah caah hitin kan hmannak hi si. Hmaikum zong hi damte kan um si ahcun lungchung in le program timhtuah si ko lai. Natein a hman ningcang le a tuah ningcang tu kha ai thlengmi tampi um te ko lai. Hiti hin nan tuah lai timi cu kaihlan zong um lomi si. Cucaah cun kanmah le kan hmuh tawk te thlacam ning te timhtuah ning te khi si ko caah ti nihin hi kan hmannak kha si. Zangfahnak tein kan pastor le chungkhar kha a cungah an rak kai lai. Cucu laksawng pek can te kha ka rak auh tikah khan chang chang in nan ra te lai. Cu lio ah khan kan lunglawmhnak caah khan kut zong thangpi in kan bengh piak hna lai. Pastor le chungkhar kha cungah nan rak kainak lai zaangfah kan nawl hna. A pakhatnak ah nubu lei kha nan rak kai hmasa lai. Tuanvo ngeitu kha rian pekmi kha kai u law laksawng nan rak pek hna lai. A dih tikah ṭha tein pe thangpi kan bek pek hna lai. Hihi record a si caah kan camera le video kha timhtuah te um u law hi bantuk hi ni sunglawi si. Hmaikum ah hi bantuk caan hi kan phanh khawh lai timi hi um kho hrimhrim ti lai lo. Si, chimh nan duhmi um ahcun bia zong chim khawh a si. Kan i lawm. Nubu lei zong in hi bantuk tein kan pastor le chungkhar upat pek ni ah Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i caan hman khawhnak a kan pek caah lawmhnak tampi kan ngei. Nubu lei zong in pastor te upatnak caah laksawng he te kan tuah mem i nu le zapi te nan kut nan samhmi te kha a si i Bawipa nih in cohlan piak ko hna seh law pastor le innchungkhar zong nih lunglawm tein nan kan cohlan piak nak lai kan in sawm hna. Cun kan pastor le chungkhar zong Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hna seh law Khrihfabu le a ram caah Bawipa nih in hmang chin hna seh law damnak le nun khuasaunak le hlawhtlinnak he Bawipa nih lam in hruai chin ko hna seh timi kha nubu lei nih kan kan thlacamnak si timi te kha vun chim kan duhmi si. Tampi kan i lawm. Mino lei, mino dih in CE lei. Si biachimnak caan kan pek caah khan lawmhnak tampi kan ngei. Kan pastor le chungkhar mino nan kan dirhkamhnak le nan kan zohkhenhnak cungah lawmhnak tampi kan ngei. I hmailei zongah kan dirpi rih u law kan ṭanpi rih u. Thlarau lei ah ṭhawng chinchin in kan kal khawh nakhnga na kan dirkamhnak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Mino cu a ṭhang cuahmahmi kan si bantuk in khan chantiluan a dawimi kan si. A chungah ummi zong hi chantiluan he aa tlaimi si ko. A chim cu ka chim lai lo. An duh nan duh si ahcun anmah kha hal te ko u. CE lei in lunglawmhnak chim ta kan duh i pastor family nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh law a sunparnak ca in hmang chin ko hna seh. Kannih CE cu chim tlak lo te kan langhtermi um i ka hin student tete nih kut in an ṭialmi siseh, sayamah sin in an ṭialmi tete kha nan sin ah lunglawmhnak chim tlak lo te kan langhter ve. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tawite vun chim ve ka duh i an vun chim cio caah khan mu zei kan ti lai, pastor pa le chungkhar cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Laksawng ministry in pek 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 ding siseh law tu kanmah nih hin a tam bik a pe ding kan si. Zei ruangah ti si ahcun kanmah hi kanmah he nai niam tein um pengmi, a kan bawm pengmi si tikah hin, sihmanhsehlaw kannih cu kanmah thazaang in phaisa kan hmuhmi um lo caah mipi chaw mipi sinin kan hmuhmi tlawmte si tlawmte an sin ah khan laksawng pek ve kan duh hna timi te kha vun chim ka duh. Ka lawm. Si a dangdang ka philhmi um maw? Um rua lo. Hi zat hi kan si cang. An tum kho cang. An ṭhutnak hmun te ah kan ṭhut piak than lai i ti can kha kan pehzulh lai. Pumpak in siseh chungkhar vialte kha cu a leng ah box kan chiahmi chungah khan a philh chom nan um zongah a can um lio ah hin pe u. Nan a ngeih hrimhrim nan ngai chih lai lo. Na fanu na fapa ca zong ah pe u. Nihin hi pek ni si. Na dawt taktak ahcun na dawt taktak ahcun na langhternak thil khat khat tar um lo ahcun cucu dawtnak taktak a si lai lo. U le nau hna, mi pe kan conglawmh hna cu hi kan tuukhal hna hi family hi ṭha tein a conglawmh tu ding cu kanmah Khrihfabu hi kan si. Ahohmanh nih an conglawmh hna lai lo. Ahohmanh nih rawn ah an pe hna lai lo. An pawkhim zong an pe hna lai lo. A petu ding cu Pathian nih nangmah le keimah kha ṭuanvo ngan bik a kan pekmi kan si timte kha tawifiang te chim ka duh. Caan program sui lio ah hin a tlawm bik minute hleinga caan ka hman lai tiah caan ka hal hna i ṭha ko an ka ti caah atu hi keimah caan si cang lai. Cathiang ka rel lai. Hebrew dal 13 cang sarihnak. Nan rianṭuantu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rianṭuan kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. Kuatkhatnak Thesalonika dar nga cang 12 in cang 13 kha ka rak peh lai. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi hna nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian ṭuan, an rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat i rem naihmah tein khua sa u. Kuatkhatnak Timote dar nga cang hlei sarihnak Khrihfabu ṭha tein a hruaitu Khrihfa upa hna cu an hmuh awk a simi kha a let hnih in hmuh awk ah an i tlak. Cu hna lak zongah cun phungchim thiam le phungchim le cawnpiak i a ṭangmi kha hmuh awkah an i tlak khun. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thar in chuah seh law pastor te chungkhar chung zongah chuah chin ko seh. Khrihfa upa timi kha a dang verse ahcun dangdang a hman dih. Hihi cu Lai Baibal i ka lakmi si caah elder zong a hman ko lai, pastor zong a hman ko lai, cun Presbyterian ti zong a hman ko lai. Khi cu sullam te kha dang. Mah pathum te hi chikkhat te kar ah chim ka duh. U le nau hna, Khrihfabu chungter dihlak nih i chinchiah u si law, i cinken hna u si law, i nunpi hna u si tiah ka saduhthah zong si. Kan dihlak tein mi chambau kan si, a tling a tlak mi hrimhrim kan um lo. Cucaah nihin kan tuahmi thil hi kan tuukhal a simi le a chungkhar hna caah thil ṭha kan tuah ni si. An rak phanh ni i nihin tiangah kan tuah khawhmi um ko lai, tuah khawh lo tampi kan tlawlhmi tampi um lai. Nihin hi caan ṭha a si. U le nau hna, an si a fah ruangah a si lo, an ngeih lo ruang zongah a si lo, cun an ngeih ruang zongah a si lo, an rum ruangah a si lo. Nihin thil kan tuahmi hi Pathian hmai kan tuahmi si. Cucaah kan duh zongah duh lo zongah kan tuah hnga dingmi rian hrimhrim khi a si caah Khrihfabu nih a tuahnak hi a si. Cucu i din lo tein rian an tuan. Kan fanu kan fapa caah thla a cam kho lomi nu le pa tampi kan um. Zungzal cat lo in thla kan campiaktu an si. Khrihfabu cungah ruahnak ṭha a ngei pengmi an si. Ṭhatlonak khua a khangtu an si lo. Lunun ngandamnak caah siseh, kan pum ca kan thlarau caah it loin mitku cim te it loin rian a ṭuantu an si. Nihin ni ah hin tuah awk a simi kan tuah lo si ahcun nangmah le keimah zong hi biaceihnak hmun ah phan te ding kan si. A ruang kan mithmuh tu khar hi ṭha tein kanmah nih kan kilven a hau. A cancan ah thar nih kah ko lai. A cancan ah sahrang zong nih a nam ko lai. A cancan ah harnak tampi um. Cu chung i um lio ah amha zong a men piak ding kanmah Khrihfabu kan si. A ke bei can ah a damter khawh nak hnga cu zong cu a conglawmhtu le a zohkhenhtu Khrihfabu nih rian kan ngeih. Kan duh ning in a si lem lai lo. Na duh ning zong si lem lai lo. Pathian nih a fialmi rian kha ṭhawng ngaingai ṭuan khawh nak hnga ding caah Pathian hmai a chim a duh le caah an lung fahter hna hlah seh timi kha Baibal kan cawnpiak. Cu lawng si lo, lunglawm te an ṭuan khawh nak hnga timi kha kan cawnpiakmi si. Nihin kan tuahmi hi sunglawi tuk in siang tein kan tuah awk a si. Lunglawm tein kan tuahmi thil zong hi chungkhar hna le pastor zong nih lunglawm tein kan cohlan tikah thluachuah a karh. Kan pastor pa le a chungkhar cu Enoch bantukin Pathian he a kalṭimi si hna seh law Abraham bantukin zumhnak le ah kan pa si hna seh law Jacob bantukin Pathian he aa pai khomi, a tlaih pengmi, a duhmi hmun han tiang ralṭha in a faih ngammi kan pastor le chungkhar si hna seh law Joseph nih dinfelnak in tette a langhtermi cu a angki le hnipuan a kaltak bantukin Pathian hmaika ah dinfel tein a nun khawhnak Joseph bantuk si hna seh law Moses bantukin thong ngaingai in hmai ah kan hruaitu kan pastor chungkhar sin hna sehlaw Joshua bantukin teinak a hmumi pastor le chungkhar sin hna seh law Deborah bantuk zong in hruaithiamnak thinlung ruahnak Pathian nih pe hna seh law Esther bantukin miphun luattertu le Khrihfabu luattertu si hna seh law David bantukin siangpahrang sinak a ngei ko nain Pathian hmaika ah a lam khomi le a puan vialte siangpahrang sinak aa phoih khotu pastor le chungkhar si hna seh law Elijah bantukin thla a cammi, thlacam nun ngeimi, ṭhawnnak ngeimi pastor le chungkhar si hna seh law Elisa bantukin zultu ṭha dirhmun zongah a dirmi pastor le chungkhar si hna seh law Isaiah bantuk zong in keimah ka kal lai thawngṭha phuangmi si hna seh law Nehemiah bantukin a rawk ciami thinlung le nuncan ziaza le ram Khrihfabu zatlang nun zongah dinfel tein ralṭha in a rep khotu le a rep ngammi si hna seh law Peter bantukin thawngṭha chim ṭhawnnak power Pathian zong nih pe hna seh law Paul bantukin cunglei in thuammi aumi pastor chungkhar si hna seh timi hi Khrihfabu nih kan si duh thah si thla kan campiak hna lai. A si zong an si kho lai. A si zong an si lengmang mi si. Ahohmanh nih kan dawt lo zongah Jesuh Khrih na dawt. Ahohmanh nih kan dawt kho lo Jesuh Khrih na dawt. A ruang cu Jesuh Khrih nih nunnak a pek i thisen thlekmi a thothanmi chungin a cawkmi hna an si. Nangmah le keimah zong kha Jesuh Khrih nih a kan dawt, a kan cawkmi Jesuh Khrih dawtnak chung ummi kan si. Member vialte nih pastor le Khrihfa, pastor le chungkhar caah thla camnak kan ngeih lai. Cu kan cam hnga ding cu zeidah si ti si ahcun unau hna hmun le ka zong in an cungah bia ṭhalo kan chim kho men, ruahnak zong in a ṭha lomi kan ngeih, an ngaih kan chiatter kho men. Cun tuahsernak zong in kan langhtermi um sual ah an ngaih hna kan chiattermi um sual ah nihin ni ah hin ngaihthiam hal can zong si, an ca thlacam pek can zong si. Cu lawng a si lo. Nihin ni ah hin Reverend Tial Lian nih SCUSBT meeting kan kai lio ah i inn ah kan kal i Pu Cung Oi nih honorary pastor a si caah thla kan va cam piak lai tiah a kan fial i kan dihlak te kan kal. A chimmi cu a ṭah buin chimmi si. Ahohmanh nih Khrihfa upa thla an ka campiak bal lo. Nanmah hi a pakhat ah ka campiaktu nan si. A mitthli he chim. Pastor te zeituk in dah thlacam piak an duh ti hal an hal ve timi kha kan lung ah khan a pemhter i amah hrimhrim nih tette a khanmi si inn chungah. Cucaah cun Khrihfabu nih pastor le chungkhar caah thlacam hi kan rian ngan bik a si ve ko timi te kha hika tui phun tein chim ka duhmi si. Cucaah cun u le nau hna, pastor le chungkhar kha a hmai ah nan rak dir lai. Khrihfabu member dihlak kan dir lai. Hika an dir tikah khan kan kut kha an hnulei zong kha a hmai ah nan rak samh lai. Cun thla kan campiak hna lai. Kan campiak hnga dingmi cu atu ka chimmi kha si. An ngai kan chiatter sualmi um hnga maw? An lunglawmhter lo in kan tuahsermi um, um sual maw? Kha vialte ngaihthiam kan hal hna lai Pathian hmai ah. Cu lawng a si lo. An caah lunun ngandamnak thluachuah kan halpiak hna lai. Anmah zong nih cu ve bantuk tein pakhatkhat an cungah thil kan khinh chung ahcun Jesuh Khrih min in ngaihthiam a kan halpiak lai i Khrihfabu caah thluachuah kan hmuh khawh nakhnga thla a kan campiak ve lai. A donghnak tuk ah khan amin kan dihlak caah keimah tu nih ka rak tuah te lai. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Lian a ngan i kan biakmi kan Pathian Bawipa nimin thiang thangṭhat in um ko seh. Khrihfabu cu thisen nunnak in na pek i na cawkmi a si caah nihin tiang hi nangmah lamhruainak in nangmah umpinak in thong ngaingai le Bawipa dam tein nihin ni chun tiang lam na kan hruai caah kan lawm in na min kan thangṭhat. Rianṭuantu ṭha ṭha hruaitu ṭha ṭha na kan pek. Khrihfabu ah rian khinhmi vialte chungin Bawipa nihin tiang hi lungtho thanuam tein ṭuan cuahmah a si. Chan kan lakah pastor zong ngeimi kan si lo. Tan saupi hnu ah Bawipa a rak phan. Nangmah nih na kan pekmi pastor a si caah nupi na pek, fa na pek, a caah a bawmtu ṭhabik cu Bawipa nupi le fa an si. Nihin ni ah hin Bawipa an ca thla kan cam. Minung an si caah an tlam a tling hrimhrim lo. Misual an si, mi palh an si. Sihmanhsehlaw na rian thiang tuan dingin Bawipa na kawh na auh hna i US ram Indianapolis Indiana Senthang Baptist Church ah riantuantu Bawipa nangmah nih na fialmi hna an si. Bawipa Pathian an tuan cuahmah ko zong ah hin Satan tukforhnak le Satan riantuannak a ṭhawng tukmi chungah an pir an um caan tampi an um lai. Lungretheihnak, vansannak le Bawipa thirit ngaingai zong in an um caan tampi um lai. Cu lawng a si lo. Khrihfabu member hna zong nih an cungah an ngaih kan chiat sualmi um ahcun Bawipa hika hmun in thla kan cam. Kan ngaithiam hna sehlaw Bawipa an thinlung chungah nangmah tu nih ngaihthiam khawhnak thinlung kan pe hna sehlaw cu lawng a si lo tuarsernak zong in an ngaih kan cherhtermi hna le an lungrete kan theihtermi vialte zong nihin ah hin Bawipa hi kan mun thla kan cam. Ngaihthiam khotu dah dirhmun ah kan kan dirter law nangmah nih cu zong cu Bawipa an thinlung phong law an ca zong ah thla kan cam. Kan fanu kan fapa hna zong nih si hna seh Bawipa an cungah tuah hnga ding an tuah lomi siseh an lunglawmhter ding a si ko nain kan lawmhter khawh lomi an cungah ngaihchiatnak kan tuahmi vialte zong hi fanu fapa hna ca zong ah Bawipa hika hmun thla kan campiak hna. Bawipa nangmah nih ngaihthiam khawhnak thinlung pek hna caah kan lawm. Hi hna an nunnak hin hman lai caah Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih thong ngaingai in Bawipa Pathian ralṭha ngaingai in zumh-awk tlang teinak he lam hrin hna kan lawm. An nunnak hi Bawipa nangmah na hman kan lawm. Minung le minung cu i hruai khawh kan si lo. Sihmanhsehlaw na thimmi hna hi Thiang Thlarau nangmah le ṭhawnnak in lamhruai na pe ṭhan ko hna. An hnabei a dongh can zongah Bawipa vision ṭha ṭha pe hna law an mang zongah siseh na bia hi an cungah theihter ṭhan hna law cu na bia an theihmi le na bia chungin an phuanmi vialte zong hi Khrihfabu damnak ṭhawnnak hnangamnak kan petu si kan thinlung kan taksa ca zongah si loin kan thlarau zungzal nunnak hmuh khawh hna ding caah Bawipa rak hmang chinchin hna law hi kam thla kan campiak hna. An ka phak hruaitu nangmah si law an ke ah na chiahmi an lam hmuhtertu meicu a mit lo nak hnga ding caah hika hmun thla kan cam. Bawipa nangmah nih kalter sawh hna hlah law nangmah he um ṭimi an si. Enok bantuk in Bawipa nangmah he a kal ṭimi an si. Bawipa Pathian David bantuk in tangdor tein nangmah an thangṭhat khotu an si khawh nak hnga zong hi kam thla kan campiak hna. Paul bantuk in na umi hna an si. Paul bantuk in thachuahnak tampi pe hna law thong chim khawhnak ong pe hna law fimthiamnak tampi Bawipa nangmah nih kan lawm. Peter bantuk in a thongmi zumhnak thongah Bawipa nangmah tu na lam hruai ko hna. Nihin hi Bawipa kan nih vialte kan caah caan ṭha a si. Bawipa Pathian Khrih le Khrihfabu aa ṭhen khawh lo bantukin pastor le member aa ṭhen khawh lomi dirhmun zong ṭha tein na kan theihter ṭhan caah kan i lawm. Bawipa Pathian kutsih bu tein rian kan ṭuan ṭi i nangmah na ram penkauhtertu ding ah kan dihlak tein kan hruai ko. Nihin ni ah pastor lawnglawng in Bawipa rian a ṭuan kho lai lo. Member vialte nih Bawipa pastor he ṭuan ti ding in nangmah na pennak a satu ding Bawipa minung pumpak khat cu kan nunnak zong kan hmang ṭhan ko. Bawipa Pathian an cungah lunun ngandamnak chuah ko seh. Bawipa an rian hmaban vialte nihin thawk in thong deuh le ngan deuh le Bawipa Pathian foizang tein an ṭuan khawh nakhnga bawmtu Thiang Thlarau nangmah tu nih bawmh ko hna law an bia chungin Bawipa an hmur cungah an lei cungah na bia tak chiahpiak hna law ralṭha tein na bia an dirpi khawh tu an si khawh nakhnga teinak nun he vailam an i put i nangmah nih taisawm na sawmhmi hna cu Bawipa Pathian mah duhnak ah si loin Khrih Jesuh nangmah duhnak ah cu vailamtah he hmai a nawlmi an si khawh nakhnga hi ka hmun zong thla kan campiak hna. Bawipa, pastor le member vialte rian ṭha na kan khinh caah kan i lawm. Lunun ngandamnak le thinlung taksa thlarau damnak lam kan hruai ko. Kan thlacammi vialte tam a tling lai i Bawipa Pathian nangmah hrimhrim nih thinlung hnangamnak deuhnak na kan pek lai timi kan zumh caah kan hna a ngam. Sunparnak le ngannak vialte nangmah ta si dih ko seh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih pakhat bochan in sinah lawmhnak chim tha kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan dihlak te kan thu hna lai. Thla kan cam hna lai. Kan nunnak a ngei i kan caah ṭha bik lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian Bawipa na fale pumpak pakhat cio kan nunnak ah nang nih lam na kan hruai i Bawipa tuzing na ceu dawh zong lam na lawm tein na kan phanter lawng si loin Bawipa tuzan lei caan ah nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek na cunglawmnak tampi kan ngei. Bawipa nangmah thangṭhat in kan rat tikah Bawipa kan pum lawng si loin nangmah nih thlaw na kan chuahmi Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa thawhlawm in siseh, Bawipa damman lawmman in siseh, Bawipa nubu lei Bawipa pekchanhnak vialte in siseh, Bawipa building mission ca Bawipa pekchanhnak vialte Bawipa nangmah hmaika kan ratpi cang. Bawipa hi pekchanhnak vialte hi nang tu nih Bawipa thlaw kan chuahpiak law thiangmi raithawinak bantuk kan cohlan piak hram ko. Petu vialte zong Bawipa pumpak pakhat cio an nunnak ah nang nih na thiang thlarau umpi hram hruai hna law Bawipa hi bantukin nangmah lei in pekchan hi Bawipa thluachuah um zia le Bawipa hna a ngam zia hi Bawipa pumpak pakhat cio nih ni fian i hi bantuk Bawipa nangmah sin pekchannak hi Bawipa a duh chinchin tu pumpak pakhat cio kho nak hnga nang tu nih thluachuah ko hna. Bawipa nitin pumpak pakhat cio nih an tu an tuan an kawlnak cung zongah na thluaza hi Bawipa lam hruai law cucun Bawipa ningcang te tlamtling tein Bawipa ni fatin zong a tuan kawl khomi pumpak pakhat cio an si kho nang nang tu nih lam hruai hram ko. Tuzan lai tan Bawipa nangmah sin kan in pek chan mi seh kan nunnak kan caan kan zong vialte na kut thiang chan in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan bia kan Pathian. Pastor Appreciation ni ah caan ka hmuh ve caah ka lawm. Kan pastor pa le chungkhar zong Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan thin kan in hunter mi hna, nan ngaihchiatnak kan in tuarter mi hna, fahnak kan i pek hna sual si ahcun Bawi Khrih min in kan kai thiam law timi kha hika hmun in vun chim ṭhan ka duh. Kan Khrihfabu caah member pakhat cung cio caah thluachuah kan phortu le thluachuah kan hampiaktu si zungzal ko u tiah thla kan in campiak hna. Thank. kan dawt na ruah sual man thi dingmi nun thar ah ka nung Jesuh nih a kan dawt tuk ruangah a lianngan a dawtnak cham kho lo nunnak pek zong nih a rul kho lo hmurka in kal in chimthiam lo man ning law thla cam in kan cam pe usih. Kai lawmnak bik le ka hnangamnak cu vawlei chaw le va a si lo i Khrih ka zum ka hngal a dawtnak thawngin kei kai lawm nak bikmi cu a si. A lianngan a dawtnak cham kho lo. Nunnak pek zong nih a rul kho lo. Hmurka in kal in chimthiam lo ning law thla cam in kan cam pe usih. Unau nupa hawikom dawtmi na thawk ṭha bia chim thiam lo hmanh usih. Thla zacamnak le thangṭhatnak hla sa in Bawi Khrih ca kan nunnak pe usih. A lianngan a dawtnak cham kho lo. Nunnak pek zong nih a rul kho lo. Hmurka in kal in chimthiam lo man ning law thla zacam in kan caan pe usih. A lianngan a dawtnak cham kho lo. Nunnak pek zong nih a rul kho lo. Hmurka in kal in chimthiam lo ning law thla cam in kan caan pe usih. Thla cam in kan caan pe usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi tein thlacam rualnak kan nei lai. Hika bulletin chungah a ṭial cang bantuk tein maka chung i ummi vialte kha kan dihlak kan cam lai. Kan dihlak tein kan dir lai. Bawipa sunparnak voi thum kan pek lai i thlacam rualnak kan nei lai i keimah thlacamnak in hun kan hrawm te lai. Sunparnak kan pek lai. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 ka Pa, ka Pathian, na min kan i thangṭhat ko. Na fale dawdawh tlak lo na kan dawt, zangfah aw tlak lo na kan zangfah i Bawipa, nihin caan zongah hi bantuk te ka Pathian Bawipa caan ṭha na kan pekmi kan hmuh tikah na min kan i thangṭhat ko. Ka Pa ka Pathian nihin caan i ka Pathian Bawipa kan pastor te upat pek ni a si bantuk tein hi bantuk ka Bawipa caan sunglawi ngai in Bawipa hi zat minung Bawipa lam na kan hruai na kan kan hmuh tikah na min kan thangṭhat ko. Ka Pa na dawtnak hi ka Pathian Bawipa ka Pathian na min na fale na cungah Bawipa na langhter zungzal i nihin caan zongah ka Pathian Bawipa a thar te Bawipa lam na kan hruai ṭhanmi kan hmuh tikah na min kan thangṭhat ko. Thangṭhatnak kan pek, sunparnak kan pek. Ka Pa ka Pathian ni sarpa nih ka Pathian Bawipa AISBC nih ka Bawipa missionary kan thlahmi ka Pathian thang le innchungkhar hna ca Bawipa thla ka cam. He ka Pathian Bawipa na rian thiang an ṭuan ka Bawipa na fale hna nihin ca tiang lam na hruai na umpi hna i Bawipa ralṭha te ka Pathian na rian thiang an ṭuan ka Bawipa ka Pathian an mu le ka le le dang na man in na hmang hna i nihin caan tiang za Bawipa ṭhawn ngai ka Pathian Bawipa lam na hruai hna lai ca ka Pathian na min ka thangṭhat ko. Ka Pa ka Pathian nih innchungkhar ka Pathian Bawipa na dawtnak ka Pathian Bawipa thuk chinchin ka Pathian mi vialte nih hngal hna seh thei hna seh timi ka Pathian Bawipa he missionary kan thlahmi nih ka Pathian Bawipa an aupi zungzal khawh na Bawipa lam hruai zungzal ko hna. Ka Pa ka Pathian Tia sui le neng le ka Pathian Bawipa Tabik Lian zong Bawipa ka Pathian siang kaitermi he ka Pathian na rian thiang ṭuannak ding ah Bawipa siang kaitermi an si. Siang kainak ah Bawipa lam hruai na umpi hna. Nihin caan tiang ka Pathian Bawipa ṭhawnnak in na khalte hna i tlamtling te ka Pathian nihin caan tiang lam hruaitu hna zong nangmah na si. Ka Pathian na ka thangṭhat ko. He na fale te ka Pathian Bawi siang kainak ah Bawipa na bia an cawnnak ah ṭhawnnak in na khalte hna i he na bia an cawnmi nih ka Pathian Bawipa hmailei caan ah ka Pathian Bawipa na rian thiang ṭuannak ding ca Bawipa aa thawk komi na fale na an si ko na Bawipa lam hruai zungzal ko hna. He na fanu na fapa hna lawng Jesuh min thla chun ah ka pek hna. Ka Pa ka Pathian Bawipa he USA ram i Asia ca zong Bawipa in sapa nih Bawipa thla ka cam ṭhan. Asia zong Bawipa nihin caan tiang Bawipa ni dir khawh in Bawipa nihin caan tiang he Bawipa Bawipa thawng ngai ka Pathian lam na kan hruai na kan umpi. Bawipa na rian an ṭuannak zong ah Bawipa US rampi Senthang miphun vialte zong na dawhnak he ka Pathian thuk chinchin kan hngal i nangmah le Bawipa thuk chinchin kan pial khawh nakhnga na pennak chungah ka Pathian na fale na vialte nih kan lut khawh nakhnga Bawipa nang lam kan hruai kan um hram ko. Ka Pa kan i lawm. Hi bantuk ka Pathian na dawtnak hi ka Pathian ni vitin te Bawipa nangmah nih na Bawipa na langhter zungzal mi cung zongah na mi kan thangṭhat ko. ISBC Bawipa na kan dawtnak kan zangfa. Bawipa na dawtnak na veng in ka thawng in Bawipa nihin caan tiang zong lam na kan hruai na kan umpi na mi kan thangṭhat ko. ISBC chung ka Pathian Bawipa a dam lomi tete zong Bawipa kan hawikom le an um. Hi vialte na zong ka Pathian damnak tlamtling Bawipa nangmah nih na pek hna lai ca ka Pathian na min kan thangṭhat ko. Anmah le zawhfahnak lio cio i ka Pathian Bawipa nangmah nih Bawipa lam na hruai na umpi hna thluachuah na pek hna i Bawipa ka Pathian a rauhran hrimhrim ah damnak an hmuh cio khawh nakhnga Bawipa lam hruai in zungzal ko hna. Damnak an hmuh tik zongah Bawipa Bawipa ka Pathian nangmah thawngin ka dam timi ka Pathian na fale na nih an theih an hngalh i Bawipa na sinah lawmhnak bia chim hi chanbau lo te ka Pathian lawmhnak bia chim khotu na mi na fale na an si khawh nakhnga Bawipa lam hruai in zungzal ko hna. Ka Pa ka Pathian na dawtnak hi ka Pathian Bawipa AISBC Khrihfabu cungah Bawipa nifatin te na langhter zungzal a tang rih bik kan nunnak zong Bawipa lam kan hruai kan umpi ṭhan law Bawipa ka Pathian thlarau le ka Pathian nutling patling kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih Bawipa lam kan hruai kan umpi zungzal ko. Ka Pa ka Pathian na ṭhat nai ka Pathian nifatin te na langhter zungzal na min kan i thangṭhat. A tang rih bik kan nunnak zong Bawipa lam kan hruai kan umpi ṭhan law na dawt nai ka Pathian nifatin te kan caah he Khrihfabu cungah Bawipa na langhter zungzal lai caah ka Pathian na min kan i thangṭhat. Bawipa ka Pathian nihin caan ah na salpa hmang i ka Pathian na bia zong kan theih lai. He amul a kal i le rang nangmah nih hmang ṭhan law he na bia kan theihmi nih ka Pathian kan nun ram ah thlarau le ka Pathian nutling patling kan si khawh nakhnga hi nan bia kan na bia kan theihmi nih. kan nun ram ah ka Pathian Bawipa lam a kan hruai i kan thinlung tak ka Pathian Bawipa na fale na ka Pathian nun a kan cawm lai ca ka Pathian na min kan thangṭhat ko. Bawipa ka Pathian na min kan thangṭhat. He na salpa nih ka Pathian na sinah lawmnak bia ka chimmi siseh duhhalnak ka tuahmi siseh a tlamtling lai lo. Nangmah tu Bawipa thluachuahnak kan pe bia hram ko tiin a kan tlantu Khrih Jesuh na min in thla ka cam pa ka Pathian. Amen. Thla kan sak hlan te ah lawmhnak bia vun chim ta ka duh. Nihin dawh tein pangpar a kan hlutu hi Pu Bawi Rang le Pi Zung Hnem Ṭial i an fapa John Van Ṭha Bik Lian kum nga tlinnak caah kan hlutmi si an cungah kan i lawm tuk. Bupi kha ka chimh ko hna natein lawmh bia chim an philh sual rua i keimah tu nih ka vun nolh ṭhanmi si ka lawm. Bawipa rian tiang a ṭuanmi nan hruaitu hna kha Bawipa rian an ṭuan ruangah upadi hmaizah hna u. Annih cu nanmah caah kan Bawipa caah aa pumpemi an si caah daw hna u. Zumhnak ah a kan hruaitu na daw hna silo upat hmaizah cio hna u sih. Kan caah thinlung kuai in thlacamtu an si. Khrih ah hruaitu upa cio hna u sih. Kan Bawipa nih a rian thiang a ṭuantu hna cu Thiang Thlarau in lam a hruai, a umpi zungzal hna ca an tlin lo le an chambau nak a hmuh piak hna. An ṭhawnnak cu harnak chungah a um. Zumhnak ah a kan hruaitu na daw hna silo upat hmaizah cio hna u sih. Kan caah thinlung kuai in thlacamtu an si. Khrih ah hruaitu upa cio hna u sih. Tukforhnak le hi vawlei harnak phun kip nih thlichia le tilet bangin an nunnak cu a den hna. Bawi Jesuh nih a inmi vailamtah put in mitthli he hruaitu nu le pa an si. Zumhnak ah a kan hruaitu na daw hna silo upat hmaizah cio hna u sih. Kan caah thinlung kuai in thlacamtu an si. Khrih ah hruaitu upa cio hna u sih. Hallelujah. Nihin ni chan bantuk chan hmang kho ding in kan biakmi kan Pathian nih lam a kan huai caah lam kan huaitu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin hi a pastor upat peknak ni a si i hi ni ah hin a hlan kan tein church chairman nih phone a ka chawnh. OB pawl nih caan kan in pek a ka ti le kaa lawm ngaingai. Kaa ruahchan lomi si. Naihniam mi rian tuanmi tuanti hoi nih chim hna selaw tam deuh he pastor ko zong hi chim ding an theih lai ti kha ka ruah. Sihmanhsehlaw ka nun ah ummi cu a liam ciami caan ah khan tu khaltu le tu pastor le member Jesuh kan tuukhal sinak kong kha chim ding hi ka nun ah um ngaimi te hi um cang. Cucu aa rem ngai ko ka ti le Pathian rem ruat hi a rak si. Duhnak kan rak ngeihmi, Pathian bia chim duhmi kan rak ngeihmi khi Pathian nih a rak theih. Caan hi ni caan hi aa rem ngai tiah ka ruah i kan pastor te chungkhar zong tukum hika hmun te ah hmunkhat te i member pawl he chungting tein dam tein kan lakah Bawipa nih chan hmang ti kho ding in lam an hruai hna caah nan cungah kan i lawm. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A liam cia chan kong kha cu a liam dih cangmi kha va siseh law atu in hmailei chan ah zeitindah pastor le member karlak ah hin kar kan hlan khawh lai timi khi kei ka saduhthah a si. Khekhe a ṭhahnem ngai lai tiah ka ruah. A ruang cu Pathian zaangfahnak in kum kua hi full time Pathian rian kan ṭuan kan family hi. Kum hnih fellowship chairman Malaysia kan ṭuan i pastor dirhmun in kum sarih kan ṭuan i zeimaw zat ka theihmi um. Cu tikah khan a ṭhahnem ngai ko lai tiah ka ruah. A ruang cu keimah zong kaa palhmi thil tampi um lai. Ka cawnmi member pawl zong khi kan utmi hna le thil sining kha tampi um ve. Kha chung khin ka cawnmi thil khi tampi um ve. I cucaah nihin ni caan ah hin chim ka duhmi cu kan tuukhaltu Pathian riantuantu fawinak in kan pastor te hi Bawipa min in Pathian min tein upat pe hna usih ti hma ka tlangtar sile mah Bible cang te khan vun kah maw? Bible chung si ko ca khan aa khat ko caah khan mah ka khi kan i rinh lai i mah te khi kan zapi ten kan vun rel tu lai zangfahnak te a rel ciami si Bible kha Jeremiah chung si zong Hebrew si zong kan keimah zong nih ka lak rih mi si an rel cang i mah pakhat te khi kan rel tu hna lai kan zapi tein lai in kan rel ko hna lai. One, two, three. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu ding ah a thimmi nan lak i tuantu hna kha upat hna u. A fiang ngaingai ko tiah ka ruah. A fiang ngai ko lai tiah ka ruah. Khekhe Lai holh tein si Mirang kha kan fanau le nih khan nan zoh khawh. A rel cu kan relter hna lai lo. Cun Kawl ca zong khin kheka tan ka ṭial chihmi a si. E, keimah zong nih atu notebook tialnak ah khan hi iPad hi a ṭha deuh lai tiah ka ruahmi cu kan duhmi te kha kan zoh khawh deuh caah khan ka khan notebook caah ka rak hman. Paper hna kan print nih he kan let chuhchomi khi a har ngai cu. Cucaah cun mino nih an chim bantuk hin IT chan sile ṭhancho kha a hau. Note kan tial ning zong kha kan ṭhancho ah hin a ṭha ko tiah ka ti. Keimah zong hi ṭhancho ka vun i tim ve cang timi kha chim ka duhmi a si. Voi dang ah cu ka print le ka zoh le ka lu le taw zong hi kaa tuah lo. Cucaah cun hika i fawi te Bible zong hi hika chung mi an print mi khi va si ko le. Cucaah cun zei paoh kha ruah zia kan thiam lai timi te kha vun chim ka duh. Pastor timi hi cathar chungah hin voikhat lawng kan hmuhmi a si. Cucu Efesa chungah a langhtermi a si. E ka chim duhmi cu pastor sullam hi zeidah si ti khi biahalnak va um selaw kannih nih pastor ti lawng in kan theih. Asinain Mirang pawl nih an rak hman ning le ve ning ahcun Hebrew le Hebrew hna nih shepherd ti hna in an hman. Cun Greek hna khin poimen an ti. Asinain aa tinhmi khi aa khat dih. Aa tinhmi khi Khrihfabu hruai timi, cawnpiak timi, cun ningcang lo in ummi zong kha sik zong aa tel rih zom khi. Kan pastor te nih an kan sik tikah khin aw a hmaanmi si ti ruah hau. Kannih cu sik hna khi kan i ziak lo. Sik ti tikah khin a hman lomi a hmanmi lam le correct an kan tuah le rebook timi pawl khi a si. Cucaah cun pastor timi dirhmun hi a sawsawh si lo. Kan pastor te hi a sawsawh an si lo. Lam hman lam ding lei ah a kan hruaitu an si ti kha kan theih ding kha a si. Hi atu hi biahmaiṭhi ah ka chimmi si maw? Biahmaiṭhi ah. Biahmaiṭhi i biapi in donghnak a kal te ko lai. Biahmaiṭhi ka chimmi si. E Laimi zumtu kan nunnak ah kan ruah tawnmi cu pastor hi cheukhat nih cun kan pastor a ruat lomi hna kan um. Zeiruangah pastor le member karlak an zeitindah kan nun ding si ti kan i fiang lo. Cheukhat pastor zong an i fiang ve bak lo ma khi. Anmah lila khi tukhaltu ka si ti aa fiang lomi tampi an um. Cun member zong nih khin pastor nawl ka ngaih ding si, a bia ka ngaih ding si ti a thei lomi tampi an um ve. Cu tikah pastor le member karlak ah piahtana tampi problem um i a donghnak ah cun thencheunak tampi a chuak. Khakhi kan i fian lo tuk caah a si. E pastor timi cu tukhaltu timi cu tu le a khaltu sinin an lakmi khi si. Ngaingai kan ti ahcun hika ah vun chim ning law protection and security ti si. Tukhaltu nih atu kha protection and security a lakpiakmi si. Atu ah hika inn kan umnak kan security kan chiahmi hna khi a chungah lomte le daite kan i pumh khawh nak hnga ding caah leng le security an um cu kan himnak ding caah khakhi tukhaltu nih atu hna caah atu ami rian pakhatnak si toinak lawng ka chim cang lai cun leading and guiding ti si shepherd lead the sheep to where they can find good grazing land and fresh water chim duhmi cu tukhaltu nih atu hi khoika dah hruai kan ti si ahcun thli thiang umnak view a ṭhatnak ti thum umnak hna khin a hruai zei ruangah maka a herhmi si tu nih a herhnak hmun zeidah a herh zei tuah piak dah a herh timi lei khan a hruaimi si cun daily care an ti i this involves tending to the sheep every need every need timi cu a herhmi vialte ca kha tu nih tu khal tu nih khan atu caah khan a tuah piak a pek zei ruangah cun tu pawl hi study tuah tikah tu hi amah ten hmailei pe 20 leng a hmu kho lo ti an ti kei tu ka khalh bal lo ca ka thei lo an tial mi Pe 20 leng a hmu kho lo tikah khan a hmuh khawh lo tikah khan a tu tu khal tu kha a zoh a hau. Tu khal tu zong nih khan a tlau maw tlau lo ti ṭha tein zoh a hau ti si. Cucaah amah tein rawl aa ko aa kawl kho phun zong si lo. Cun health and welfare ti si. Shepherd care for injured or sick animals, providing them with treatment. Atu pawl hma he rung he an um sual a si zong ah khan a thlomh piaktu kha tuukhal a si. Cucu an vun zoh tikah Khrihfabu chungah Pathian rianṭuantu pastor an lak tik hna ah kannih Laimi cu mi nih an tuah ciami kan i cawnmi si ko cu. Kan i cawnmi kha si thil ṭha si caah 1992 in United States zong nih hin hman a rak si. Ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun kanmah nih kan thawkmi si lo. Atu ah he kan pastor kan dawt khun ca kan tuah ti phun zong khi si lo. A daw lomi zong nih tuah khawh a si. Chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun vawleipi nih an tuah tikah khin thil ṭha a si. Atu program can kan hmanmi zong hi Bible chung um ning zong pakhat hman si lai lo. A ṭhami thil tuaktan khawhnak Pathian nih a kan pekmi chung kan tuahmi lawngte a si. Nai ah Pastor Appreciation Day si cang lai tiah kan hawipa nih kan nih kan pastor pa a duh lo tiah ka ti. Crusade zong tuah lengmang mi si Pathian thawngtha biatak aupi mi si ve. A duh lo a ka ti le zei ruang ah ka ti le ah tuah piak ka phu lo ti ti. A phut ruang ah tuah piak zong si hlei lo ka ti keimah nih mu. An phut ruang ah tuah piak si selaw tuah piak lo ding an tampi ko lai. Asinain an phutnak pakhat cu Pathian rianṭuan an i seh chih i vawlei lei rianṭuan loin Pathian biatak a chimmi an si caah tuah ding si thil ṭha si tiah keimah nih ka ti. Duh ve lomi cu zei ti awk ṭha ka ti. Ṭha ve ko e ka ti. Ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun thil ṭha a simi cu a ṭha ko tiah kan Khrihfabu zong nih kan ruahmi si. Cu ruangah pastor kan laknak in kum hnih a kan umpi cang tu hi kum hnihnak kan si. Le a rianṭuan ning a re theih ning nan theih dih. Kan duh ning in a ṭuan kho lai lo. Minung an si ve. Tu bantuk in saram uk kha a si lo. Satil saram uk kha cu a zia um deuh rih. Minung uk cu foi lomi si. Si ko lo maw? Kan chungkhar hmanh kan uk khawh lomi cu. Reverend Dr. Lian Mang nih Adam nih Evi pakhat hmanh uk khawh lo chim hlah u tiah ti le a hman ngai cu. Si lo mei? Cucaah kan pastor he kan duh ning in um seh chan si seh ti kha chim u law chim u si law kan chim lai nain kanmah diriamnak lawng si lai tuah kho lai lo. Atu member kan rak um ka ah khan 138 nan rak si. Nan rak um i thathum ah ka phan. Atu kha 394 a ti rua ka ti ka palh lo ahcun 355 paruk kan 250 leng kan kan karh. Hi ah full time pastor pakhat nih hi zoh ding hi a sullam zong um lo mi si. A foi zong foi lai lo. Biaknak dang ahcun part time he full time pathum pali nih an, an zohmi hna si. Pakhat lawng si tikah zeihmanh khi kan duh ning kan tuahpiak khawh lo ding kha kan i fian ding ah ka duhmi si. Amah belte question bantukin chim hal kan duhmi hna cu hika khi kan pastor he an te chung kha an phatnak in nan inn ah thla rak kan campiak tuah u law tiah a som bal lomi hna nan um sual ahcun a poi ngai lai. Cucu nan tuah lo si ahcun hi hnu ah hin cun tuah hau. Pastor te hi kan inn ah thlacam hi anmah tein rat kha an duh le an ra ko lai. An rian si ve ko nain sawm kha kan rian si. Cuti cu kan thinlung chungah um seh ti ka duh. Kum hnih chungah pastor te chung kha nangmah nih rian na tuanmi chungin lakphak ti dinnak fanghra hmanh a luh rih lo si ah khan cun sorry ngai ngai si lai. Phaisa pek kha a hau ka tinak khi si lo, a sullam khi kan i fian ahcun. Khate kha kan nun am seh. Nihin kan tuahmi hna cu aho paoh nih an tuah dihmi si. Khakha cu kan zapi tein kan langhter ni khi si ko tha kan campiak ni hna khi si ko. Hi hlan chung vialte ah khin khakha kan rian a si timi kha kan inn te ah thlacam zong kan som hna a hau timi te kha vun chim ka duhmi si. Hihi cu a tampi ka kal ti lai lo. Zei ruangah si chan kha tam nawn kal cang caah. Le Bible kan relmi ah khan u le nau hna Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i riantuantu rian a tuanmi hna kha upat hna u ti si cun Timote ta kha ka vun rel ṭhan rih lai. Khrihfabu ṭha tein a hruaitu Khrihfa upa hna cu an hmuh awk a simi kha a let hnih in hmuh awkah an i tlak. Cu hna lak zong ah cun phungchim le cawnpiak i a tangmi hna kha hmuh awkah an i tlak khun ti. Phungchim le cawnpiak ti si. Ka hen Khrihfa upa tiah a ti. Mirang Bible le dangdang kan zoh ahcun elders ti pawl kha mu. Elders timi le atu ka chim ban shepherd timi pawl pastor bishop zong va si ko lai. A hman ning kha ai dang cio. Ka chim duhmi cu full time in rianṭuantu vialte kha a huapmi si. A bik in mu an tuahpiakmi hna hi volunteer kha si lo full bak in rian leng a tuan lo bak in a tuanmi pawl kha kha pawl kha an si i hika hmun ah an tuah khawh bikmi cu Pathian bia chim kha si. Pathian bia an kan chimh ruang hrimhrim ah khan upat pek ding timi te kha hika hmun ah a vun langmi si i a dang cu rel ka rel pah te lai. E hi kong ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun tuu khaltu le tuu kong kha chim ka duhmi a si. Pastor kan ti nain tuu khaltu a si. Tuu khaltu. Jesuh ai ah a chiahmi hna mithmuh maw Pathian ti usilo cu kan palh lai nain mithmuh in kan hruaitu dingah Pathian nih a kan pekmi pastor an si. Le tuu khaltu le tuu kong ah hin chim ka duhmi cu Bible ah kan theih bikmi cu Moses pakhatnak ah mu Moses le David kong ka chim lai toi tein Moses hi kan nih kan theih ning ahcun Moses a thiang thut cu Pathian nih thluachuah a pek i rili sen zong a then khawh ti fawi te kan chim. Asinain nohkue ah a hnulei ah background ah zeidah a um timi kan tuak lo. Moses hi kum kum za le kum 20 a nung i kum 40 tiang hi Pharaoh sinah inn ah fimnak vialte a cawng dih timi kha kan hmuhmi a si. Egypt fimnak vialte siang kaimi si. Asinatein a phun hoi a ṭanh ve caah Egypt mi pa a thah lainawng pa a si. A zam phoinak in. Tuukhalnak ah kum 40 bak training a kai ve hoi. Kum 40 bak training a kai i Pathian nih a zoh tikah hin Moses cungah hin Pathian aa lawm tuk. Fawinak kan chim si ahcun mah hlan ah khan tu a khalh lio ah khan Pathian nih a zoh lengmang tiah hi pa hi cu ka mipi chan chuahtu dingah aa tlak lai ti kha cu Pathian nih a ruah caah Moses kha Pathian nih burbuk a kangmi chungin Thiang Thlarau mei ceu in a auhmi pa a si. Kum 40 chung tu a khalh chungah hin tu a dawt ning hna a zohkhenh ning hna kha atu i shepherd role kha Atu ka rak relmi kha tuukhal pawl nih an ngeihmi si. Kha vialte experience a ngeihmi vialte kha hmang cang seh a ti i minung nu le ngakchia tel loin tingruk a ti kha raltu kho minung kan ti lai cu tingruk kha vialte hruaitu dingah Pathian nih a auhmi pa si. A kalpi hna tikah zeidah a cang kan ti si ahcun rili sen an tan le cangka an tan hlan hmanh ah khan Moses cungah an zai cang. Egypt ram in an chuak na tein rili sen kha a chiahpiak colh hna Pathian nih. Khamtu dingah Moses cungah an zai. Khakha cu ni thum lam kal a va si ai ning rih. Asinain Pathian nih Moses kha a auh lio ah khan Moses nih khan ka kal lai ka kal lai aw na ka thim cu kaa lawm tuk a ti lo. Ka ti kho lai lo ti si ko. Hmurchum ka aa ka si a ti. A hrutmi cu si lo, a ka aa mi zong si lo. Asinain kha tluk rian nganpi kha ka kalpi kho lai lo ti kha aa theih. Kum 40 chung fimnak a cawngmi nih cun mi hrut cu si bal lai lo cu. Aa zong aa lai lo. Laimi nih kan chim ning ahcun mi mah khi a hrutmi a chim kho lomi ah kan ruah men lai a si nai sai lo. A fe khi a fit bak mi si. Sinatein cu an phak tikah cun Moses cungah an zai cang. An zai i zeidah cang cu Moses nih mipi kha a zoh hna lo. Mipi zoh loin mipi an zainak kha zoh loin Pathian kha zoh peng. Bawipa min thangthat si ko seh. Cucu Pathian nih pastor dirhmun ah a ṭhial cang ti ning law ka palh lai lo. Minung khalhtu ding ah. E pastor dirhmun hin voi tampi ah hin mipi au aw hi ngaih a nuam lo ngai mi thil tampi um. Duh a nung lo tuk mi complain timi maw tampi um. Kan pastor cu kum hnih chung he ka hin um caah hin a tampi zong thei rih lai lo. Kum hnih chung te hmanh ah hin a vuai pah kho mi si thil timi khi mu. Ka chim duhmi cu asinatein ni nih cun an in chihmi pastor te nih mu Pathian an aumi kan hmuh loin Pathian he an i pehtlaimi khi a ṭhawng tuk ti kha chim ka duhmi si. Cu tikah lungsau thinfual tein um i Pathian lawng a zoh tikah Pathian nih a thiang ṭhut te hmang in rili sen kha a cheupiak hna i varal an pet an luat. Salome Bible ah hodah pastor a tuan hmasa bik hodah thawngṭha chim hmasa dik hodah Pathian a thangṭhat hmasa bikmi nu a si ti kha biahalnak um lengmang. Kha hodah si nu pawl. Pathian a thangṭhat hmasa bikmi Bible ah cahlun chungah a langmi kha ha Miriam Miriam he a si ko tiah an ti. A va su lo zongah rili sen an va tan bak ah khan varal ah Miriam nih khuangte tumpa in Bawipa an thangṭhatnak Bawipa thawng in kan luat timi thawngṭha an chimnak kha a langmi si. Luat tikah cun aa lawm bik pawl an si hoi. Luat hlan ah khan a zai bik pawl an si. Asinain an luat i Bawipa sinah an i lawm, Bawipa an thangṭhat. Cun an kal an kal i tampi cu ka chim lai lo. Moses hi Sinai tlang ah thla a cammi pa si. A mipi hruainak ding ca thla a cam. Cu karlak ah Aaron te nih an rak hruai chung hna i mipi nih Moses a phan ti lo, Pathian rak kan serpiak an ti le an sui ngun pawl kha cawfa milem hna an tuah le an biak kha. Moses a rak phan i Moses a thinhung tuk ve. An nunning zoh tikah khan Moses a thinhung tuk. Asinatein Moses nih mipi kha complain a tuah hna lo. Pathian zong a thinhung ve. Pathian nih hrawh duh hna cu Israel miphun hi ngaingai kan ti si ahcun. Asinain Moses nih Moses nih a chimmi bia ka duh ngaingaimi cu Bawipa a ti hi mi hna cungah harnak pe hna hlah ti kha a si. A hruaimi minung hna sinah khan harnak pe, pe hna hlah. Hi mi hna harnak na pek pek loin ngaithiam hna a ti. Hi mi hna na hrawh le dan na tanhmi hna nak cun keimah ka min tu kha nangmah na cazin chungin hrawh si seh ti kha Moses nih aa thim cu. Bawipa nih fiannak kan pek ko seh. Cu dirhmun cu tukhaltu dirhmun si. Pastor dirhmun zong ah a si a si ding zong si. Cacu ka uar tukmi si. Asinain an sualnak cu ngaihthiam ko sawh hna. Cun na ngaihthiam khawh hna lo a si le nangmah nih na ṭialmi cauk chung khan keimah ka min tu kha hloh ko a ti. Bawipa nih Moses cu a thawh i, ka cauk chungin a min ka hloh ding cu ka, chung, ka cung i a sualmi kha a si ko lai ti Exodus 32 relnak 32 33 ah a chim. Hi dirhmun hi pastor thinlung si. Keimah zong chan tampi ka rak si bal. Kan ṭhatnak kong chim um lo. A ṭhami kan tuah si ala fit bak kan huitu pa cu kan pastor pa cu ti si. Kan duh ning si lo ahcun khi tane a chuih khi si ko. Asinatein Moses nih cun a mipi hna caah thih rak ngamh cu. Amah min hman kha Pathian cazin chungin hloh a ngamh cu. Zei ruangah dah upat lo awk cu an ṭhat hnga? Upat ding hrimhrim cu an si cu. Cu ruangah ka tlangtar ah khin tuukhaltu cu Bawipa min upat pe hna usih ti kha si. Tuukhaltu upatnak kan pek lo a si ahcun kan cungah mawh um ko lai. Cun pakhat te Moses kong ah vun belh ka duhmi cu Moses a thiang ṭhut te kha Pathian nih thluachuah a pek i lungpi chungin ti lungpi kha tu law ti a chuak lai a ti a tuk a chuak an ding an ti a hal lio ah khan asinatein a voi hnihnak bia in chim law lungpi in ti a chuak lai a vun ti lio ah khan Moses kha mipi an phunzai tuk ve tikah amah zong celh ve lo le a tuk ti si ti a chuak bak a tuk i an ding khim te an ding an i nuam asinain Bawipa aa lawm lo Bawipa aa lawm lo cucaah Pathian riantuantu pastor tukhaltu zong nih kan thin hun bu in mipi caah thil kan tuah ahcun kan cungah Bawipa aa lawm lai lo tu kha ti kha pastor dirhmun in ka rak theih balmi si kan nunnak ah kan pastor lawng si lo pastor vialte Pathian riantuantu full time vialte member cungah thinhulnak langhter i sandah piah phun in Moses zong nih lung kha thiang thun a tuk tikah Pathian bia ning si ti lo cu tikah Moses kha Pathian nih zeidah ti kha mipi kamhmi ram Kanan ram na lut lai lo rak ti kha fawinak kan chim si ahcun thluachuah a sung kan ti lai cu thluachuah co lo cucaah thin toi he khi tih rak nung ngai kan thin toi tiang khi va siseh va chim taktak va tuah taktak hi Pathian rian tuantu caah hin rak har tuk tuah sual ahcun ti rak nung ngai ve ti kha chim ka duhmi si cucaah cun a kan hruaitu hi an thin kan hunter sual hna ahcun member ca he hruaitu ca he ṭih a nung tuk kha pawl lamtan i ah sorry a rak chuakmi pawl upa vialte zong pakhat hmanh lut lo phunzainak lawng ten an khat thluachuah an co lo cucaah cun nihin ni caan ah kan member vialte hna zong kan hruaitu kan pastor te hmailei zong ah kan ngei rih lai kha vialte khi kan zoh tik hna Pathian riantuantu an si tiah upat pe hna usih Cun David a nun ah David hi tukhaltu a kan theih bikmi a si Salm 23 kha nan zah dihmi si David hi a chimmi chungah khin tampi kan hmuh lai i tukhaltu dirhmun in atu pawl kha atu nai ka timi protect timi protect and secure an himnak ding caah a khamhmi hna khi zeiin dah khamh hna sahrang kut zong in khamh hna cu tuah hin pastor dirhmun timi cu tu nih lam an tlau sual cu lam hman lei kalpi sahrang nih an seh hna ahcun sahrang kha va thah piak va den piak kha si pastor rian rian tuantu member pawl zong zei nih dah tlaih cang tui zu sal nih a tlaih cang maw ti kha pastor kan rian si Full time rian tuntu rian si. Zeitindah khi ka thomh khawh lai? Biakinn a kal ti lomi, peknak le kal ti lomi, tha zong a cam ti lomi, zeitindah kha khi ka thomh khawh lai ti kha an rian nganpi kha a rak si. Rian fawite a rak si lo. Zoh sawhsawh a ngah lo, um sawhsawh a rak ngah ve lo. Cucaah cun Pathian riantuantu pastor tu khaltu rian timi hi rian hmete a rak si lo. Amah David hrimhrim nih Bawipa hi ka tuukhaltu a si tiah a rak ti khawhnak cu a khalhmi tuu vialte kha a zoh tik hna an herhmi vialte kha amah nih a pek hna. Khamh he ahcun a khamh hna. Tuu kutka a ih piak hna i a tuu pawl kha amah nih congh hna. An himnak ding caah. Laitlang i Pathian riantuantu cu kan theih ko khe. Laitlang i Pathian rian tuan tu kha cu khat lei kam cun lo hna va si lei hna thuan si le ai phun dang ngai. Bisa ko cang seh. Malaysia Pathian rian tuan in ka tawnmi thil hi tompal te chim ka duh. Malaysia cun pastor kha asylum a sokmi kha pastor an la duh hna lo refugee sokmi kha Laitlang lei lawng te kha lak si tikah khan an ra i Malay holh le an thiam lo. Nain anih cu thlacam le thongtha chim bakbak kha si i full time in kan um tikah thong a tlami member siizung a kalmi pawl thonginn le camp a kalmi lock up te pawl i lamlak pawl sahrang nih a sehmi pawl va kal hnawh khi ka nun ah um ngaimi tukhaltu ding ka rak cawnmi um cang. A can ahcun nazi 12 ah zu an ding le an vak le an tlaih hna le an kan auh cu a har bak ka timi si. Duh zong duh lo zong ah kal a hau. Malaysia ah kum ruk chung hi mipi ca can ka pe. Der ngi ngerh te khin ka um. Meh ka lawng nih ka tlak peng. Ka mit ku cim bal lo. A har khawh ning khawh har si Malaysia i Pathian rian tuan full time in rian tuan. Fellowship chairman full time kan si, lakhan kan pek, in free an kan pek te kan kal kha hau ve cang. Kan re thei tuk kha bantuk te khin a cheu cu ma kan re them khan thei thiam lo. A cheu cu an theih thiam tuk ve. Ka chim duhmi cu zeitluk in dah kan hruaitu te an re a theih ti hi theihthiam ngaingai a hau ti kha ka vun langhter duhmi si. Keimah nih ka tawn cangmi thil a si caah khan. Nain US ram ah hin zeitin dah si ti cu ka tuan ve lo caah ka thei dih lo. Le mit hmuh khawh tawk ahcun an re thei bak ve. Zeiruangah US ram ah cun nupi le hman hi mu kan in control kho ti hna lo cu. Ka ngaihchia ngaimi thil pakhat kan chimh hna lai. An min cu ka chim lai lo. Le pakhat pa nih a ka timi cu kan pastor pa he a rian phuah ding ah aa tlak maw tlak lo kan hal tuah lai tiah a ka ti cu. Pastor pa zeitin ka ti le a nupi kha va pa dang he aa duh ti cu. Ya amah ta nupi dang ngei maw te nei hlah. A nupi kha pa dang aa duh ti cu. Atu hi kan bar chung a ka ti. Thathum chung lah kha pek lo ding in kan bar chung ti a nupi tlangval neih rung cun ko pastor pa fel tuk mi kha le a hnu ah khan EC pawl nih kan phuah cang a ka ti. Ye EC nih cun nan phuah nan mah nawl maw si ka ti le kan phuah ko ka ti. General zong kalpi lo in ka ti le kan phuah ko ka ti le zei ruangah nan phuah tiah ka ti cu. A nupi hmanh a control lomi khawh lomi pastor cu tuan awk a tlak lo kan ti a ti. Khua he ka ruahter tuk US ram hi mu. Cucaah cun pastor caah hin khuaruah ding hi a tam tuk. Nupi le hmanh kha muidawh deuh ngeih hna ahcun thinphang a si cang. Lunglawmhnak nakin lunglawmh lo kha tam deuh. Rian hna an va tuan chinchap ah khan cun lungre kha thei ko cang lai. Tu he kan pastor pa cu nupi rian tuan lo le tawte re si hi mu. Silo mei. Hika he US ram ah hin patung zong siseh tlangval nupi ngei kho lo pa mi nupi te tok ah bengh khin tam ngai cu. Ka chim duhnak cu pastor diam a rak hoi lo cu. Amah si loin a nupi ruang hrimhrim ah khan phuah an rak i tong cu. Zeitluk in dah a har ko lo maw? Khatluk tiang in an lungre a thei. Cucaah cun pastor te he member he dawt le rem tein um hi a ṭha. I tu khaltu nih atu he naihniam tein um kha aa tim peng ve. Cu ruangah Jesuh nih khin a rak chimmi cu ka hin tuukhal ṭha cu keimah hin ka si. Tuukhal ṭha cu a tuu hna caah a lu hloh kha a sian. Man phalh in hlan chommi hna kha cu tuukhal a si lo ca le tuu kha a ta an si lo caah cenghngia a rat kha a hmuh tikah a zam i tuu kha a lektak hna. Cu tikah cenghngia nih cun tuu cu a seh hna i a ṭhek dih hna tiah Johan dal hra 11 12 ah a chim. Kan tuukhal ṭha taktak hi Jesuh si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu le tuukhaltu an um, saram le minung. Cun pastor le member kha tuukhaltu le tuurun kan si ve. Nain a phi ngaingai cu kan tuukhal ṭha hi Jesuh si. Ka tuu nih cun ka aw an thei i kei zong nih an aw ka theih a ti. Bawipa theih kan si hallelujah ti si. Ka chim duhmi cu khakha Jesuh le minung karlak kan si. Pastor le member karlak zong hin kan aw i theih hau. Kan i dawt a hau. Kan i naihniam a hau. Kan i fellowship a hau. Kan i hawikomh a hau. A biapi tuk mi si. Jesuh zong amah he fellowship a tuah lomi cu Jesuh aa phuan ning khi ai dang tuk. Pastor he naihniam deuh in kan um lo poah cu kan i hlat kan i hlat ah kan tlau ko lai. Naihniam deuh in kan um popo ah kan thinlung zong kan i thei ko lai. Dawtnak zong a leng lai i member nih zeidah an duh, pastor nih zeidah a duh ti kan kan thei lai. A donghnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun dawtmi u le nau hna kan pastor te Pathian riantuantu kan hruaitu te hi anmah nih zeitluk in dah kan dawt ti kha ruat hlah usih. Kanmah nih zeitluk in dah ka bawmh khawh ka dawt khawh ti kha ruat hna usih law kan i daw ko lai. Cucu a biapi tukmi a si. Tukum thawk cun hmaikum January atu cu vum rih ko seh mu. Hmaikum January thawk cun kum khat ah voi khat kan pastor te kan inn cio ah kan sawm hna lai i thlacam kan sawm hna lai, rawl kan dangh hna lai i rawl zong chumh loin saupi an um lai cu tuak ko kan tampi cu hi. Si lo maw? I kan ti khawh tawk fang kua hra zong ṭhenh khawh i zuam hna usih sawm kan duh hna. Tuah bak hna usih hmaikum thawk in. A tuah ciami cungah hin lawmhnak um. A tuah rih lomi paohpaoh nih pastor kha te chung khan nan inn ah an rak i rawl te ti te an rak din an rak ei ve ahcun an thinhung hnga maw? An thinhung lai maw? An i lawm ko lai cu. An i lawm tuk ko lai. Cucaah cun pastor le member hi dot le rem ten kar hlang hna usih. Pastor te zong nih zeitluk in dah member he kaa komh khawh ti hi theih hau. Reverend Ca Kung khi khuate kip i a va tonnak i mi min khi a thei dih. Ha pastor pastor tuan zong hi min hna hi he chibai a dau ve le a foi lo mi si. Min ten vun auh cang ahcun a nuam tuk cu. Cun kan mino pawl zong donghnak ah kei cu tukum chung cu hi si ko cang i donghnak te vun chim ka duhmi cu kan Khrihfabu zong seh mino zong Kawlram le Malaysia a chuakmi hi ka ram i a chuak lomi vialte kan i ralrin ding ah chim ka duhmi um. Pastor nih a kan cawnpiakmi hi ka ngai tawn i mino ca zong ah a ṭhami lawngte correction a kan tuahmi seh, rebook a tuahmi seh, lan hman direction aa tinhmi khi a ṭha tuk. Sualnak kan tuah sual si ahcun kan theih ko US ram ah. Citizen kan si zong ah kan kuat ko lai. Mah te kha nan theih ding ah ka duhmi si. A citizen citizen lo um lo atu nan pu kan pu hi um lo. Sualnak a tuahmi an kuatmi hna an tampi cang. Keimah ka theih tawk ah Rengkun bak ah khin every month you have to put your signature ti si 3 years. Kum thum chung bak ralkap sinah min nan thut lai. Thla fatin te ti a har bak mi dirhmun si. Kan fale chimh nan ngaih lo i an in kuat sual hna i rengkun nan phanh ahcun nu le pa ca zongah thihnak si. Nanmah ca zongah ruahchannak um lo. A donghnak ahcun lungre theih in thih foi te. Cucaah cu kan family kan kan member vialte siaherhnak he kan chimh hna. Zu din sa ei bu hna in speed limit hna lot bu in motor mong hlah usih. Thawngtha chim lio si nain ka sia herh tuk. Ningcang ten kan um lo caah cun kan pastor te ca zong ah re thei thil si upa caah. A fawi lo vanchiatnak tim cu man hrial khawh si lo na tein chimh ngai lo phun in um i US ram i khuasak hi i ralring hna usih tim te kha vun chim le siaherh bia vun tenh ta ka duhmi si. Nihin ni chan ah ka bia funnak ah tu khaltu le tu dirhmun in kan theih cang. Pastor le member karlak Jesuh kan tuukhal a sinak te hi tha ten i nunpi u si law ti kha ka duhmi a si. Ka chim khawh tawk cu vialte cu si selaw palh sualmi um si le cu rak ngaithiam mu law Bawipa zong kan ngaithiam seh. Kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Tampi ka lawm. Kan zate dir usilaw thluachuah thangṭhatnak hla sa dingin. Zeitik hmanh ah dong a thiam bal lomi kan Pa kan Pathian a kan dawtnak mi sual hna ngaithiamnak ding ca le hell chungin luatnak ding ca a nunnak pek in vailam tung ah khenchi in caan a petu Pa Fapa Jesuh a kan dawtnak le a vel le a ṭhatnak cu Nihin hika a ra i Pathian a thangṭhatmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah siseh, online in a kan zohtu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah siseh, kan pastor le a chungkhar nan dihlak cungah a zungzal in dong ti loin hmun camcin ko seh.